อีกครั้งที่ผู้นำระดับโลกมานั่งพูดคุยในรายการเศรษฐกิจ Insight ที่นี่ TNN นะครับเรามีโอกาสได้สัมภาษณ์กรรมการผู้จัดการของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF คริสตาลินา เกียร์เกว่าต่อมุมมองที่มีต่อประเทศไทยเพราะปีนี้ประเทศไทยมีงานใหญ่ก็คือการจัดประชุมประจำปีระหว่าง IMF และกลุ่มธนาคารโลกหรือว่า World Bank Group ร่วมกันที่ประเทศไทยกรุงเทพมหานครในเดือนตุลาคมปีนี้ความคาดหวังเป็นอย่างไรและรายการของเราก็มีโอกาสได้สอบถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนี้ความไม่แน่นอนที่ปั่นป่วนทั่วโลกแต่ละเขตเศรษฐกิจควรเตรียมพร้อมอย่างไรติดตามได้จากสัมภาษณ์พิเศษนี้ครับหนึ่งในงานประชุมที่สำคัญที่สุดของโลกก็คือการประชุมประจำปีของกองทุนการเงินระหว่างประเทศและกลุ่มธนาคารโลกซึ่งจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่กรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกาและทุก3ปีจะเวียนจัดตามประเทศต่างๆของโลกซึ่งงานประชุมนี้จะเต็มไปด้วยผู้นำระดับโลกรวมทั้งผู้ที่มีบทบาทในโลกเศรษฐกิจการเงินมารวมตัวกันนี่เป็นการกลับมาจัดงานครั้งที่2ของกรุงเทพมหานครเพื่อประกาศศักยภาพประเทศไทยในหมุดหมายเวทีโลกอีกครั้งThe AM 2026 in Thailand, in Bangkok, and we are really proud of it for sure. What are your expectations? I am so excited we are coming to Bangkok. I had an opportunity to visit the conference facilities. They're fabulous. And of course, the Thai people are such incredibly gracious hosts. I took a tuk-tuk ride. Nice. So I looked at Bangkok from my seat. What do I see? A city that is vibrant, green, clean, and I have been surrounded by smiles all my way. So we expect that Thailand would provide an excellent opportunity for our members to engage with each other in a very constructive environment. It would put Thailand on the global map, and I am very hopeful that the Thai people would enjoy having us, that they would be taking this as an opportunity to shine the hospitality for which the Thai people are so well known. I expect that we would charter a common view on how to navigate a world of uncertainty. The theme of the annual meetings, dynamism and resilience, is what the world so much needs today. แน่นอนว่าโจทย์ทางเศรษฐกิจตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วจากก่อนหน้านี้ที่ IMF และธนาคารกลางต่างกังวลกับภาวะเงินเฟ้อจนต้องจัดการด้วยมาตรการทางการเงินที่เข้มงวดเมื่อมาถึงปัจจุบันเกิดสงครามและการเผชิญหน้ากันที่รุนแรงมาตรการทางการเงินและมุมมองต่อเงินเฟ้อจะยังเหมือนเดิมอยู่หรือไม่ Last 3 years, I would say I joined the AM in Marrakesh, Morocco, and you once said higher for longer. It means the inflation and interest rate definitely, and now we are facing kind of fear of oil price shock. Do we need higher for longer anymore? I'm very mindful that we now live in a world of higher uncertainty, and navigating uncertainty requires policymakers, central bankers to be very attentive to data. When we set higher for longer, it actually materialized. We had higher inflation for quite some time, right. Higher interest rates, and in fact, when we look at interest rates in the United States, inflation in the United States, interest rates in the United States, they're still above the place we would like them to be. Right. For the United States, we predict inflation to go down to the 2% target only in 2027, and that has implications for interest rates. This being said, different parts of the world find themselves in different positions. For example, here in Asia, we have seen inflation somewhat lower than average globally, and we have seen actions of central banks really prudent to anchor inflation expectations well. Why is Asia doing better than the average in the world? Right. Two reasons. The first reason is Asia learned the lessons from previous crises. While the East Asia crisis was very painful for people
Right. It also taught an important lesson about building buffers and being prudent in monetary policy. Similarly, the global financial crisis in Asia was taken as an opportunity to strengthen the positions of countries. And today, when we experience yet another source of uncertainty, the fact that many Asian countries have built strong reserves, have built strong buffers, puts them in a better position to weather whatever is to come. But my main message is this. The world has changed. It is a more shock-prone world, and it is a more uncertain world. And that requires from us to be more agile, more adaptable. สิ่งที่ผู้นำของ IMF เน้นย้ำกับรายการเศรษฐกิจ Insight คือการที่แต่ละเขตเศรษฐกิจต้องสร้างความเข้มแข็งภายในประเทศขึ้นมาเพื่อรองรับความไม่แน่นอนของวันข้างหน้าให้ได้ในช่วงที่โลกปั่นป่วนมากที่สุดครั้งหนึ่งแบบนี้ทางออกจะอยู่ที่ตรงไหนรวมทั้งกลไกของตลาดทุนจะมีบทบาทอย่างไร Let's talk about the press conference last few days that I met you and I asked you some questions. When you answered the questions about the war and you hoped to see the resolution about these uncertainties happening right now, what kind of resolution you are looking for? Well, let me first say that the world economy has been remarkably resilient to the many shocks that have hit us over the last years. But this resilience is now tested yet again. We always like to see confrontations resolved quickly. This is good for everybody. And in this particular case, what we are very much hoping to see is that countries that are faced with these new channels of uncertainty act resolutely in their domestic policies. So what are the channels that this conflict is affecting regional and world economy? Energy prices, confidence, disruptions in trade and travel. So domestic policymakers need to carefully assess how this is going to affect each and every one of the countries and then make sure that they act in a responsible manner, whatever the external circumstances are. What we have been telling our members time and again is, in a world of more uncertainty, you have to make your own economy as strong as possible. Get your own house in good order. Don't count on luck, count on your own resolute efforts. Once again, you mentioned the capital market. We are facing uncertainties happening right now. How could capital market, I would say, mitigate or help or support or even ease this kind of situation? This is an excellent question. What we have seen is that economies that rely more on equity investment, rely more on capital markets, they have more innovation, more risk-taking, and they are more effective in raising productivity and accelerating growth. So for this reason, we are telling our members, yes, having a good, well-regulated banking sector is important, but banks are more conservative, and capital markets, on the other hand, they stimulate more risk-taking. Capital markets are better in moving resources where these resources would be most productive. All right. And for that purpose, one, get your capital market to be deeper, more liquid, give more space to it. Two, make sure that companies not only can start and borrow, Sure. but if they're not successful, they can easily exit. Again, looking at successful economies, having
good resolution in the case of bankruptcy is a very important factor in getting capital allocation to be as productive as possible. นอกจากนี้ในฐานะผู้นำหญิงที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งของโลกคริสตาลีนายังฝากข้อคิดให้กับผู้ชมรายการ TNN เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่โอบอุ้มและสนับสนุนผู้นำหญิงให้มีมากขึ้นโดยเธอเชื่อว่าจะช่วยลดความขัดแย้งได้ I'm impressed you mentioned about your mother's strength genetically passed to you. Is there anything you want to tell, I would say, women leader in Thailand, or even a girl watching this clip because you're number one of the IMF, you come so far. Well, my message to girls here in Thailand is believe in yourself. And when you are strong in your confidence, that would radiate for others to see. Here I am, the head of the International Monetary Fund. I grew up in Bulgaria in an ordinary family. My country at that time was a non-market economy. But today I had the IMF. Everything is possible. You can be anyone you choose to be. Believe in yourself. When women thrive, the world rise. Of course, I can say with full confidence that women are better in managing money. Women are better in consensus building, and I would like to see more women in positions of leadership because then I think we would have less conflicts to deal with. นี่เป็นบทสัมภาษณ์พิเศษระดับโลกกับงานประชุมระดับโลกที่จะจัดขึ้นเมืองไทยปลายปีนี้ท่ามกลางความคาดหวังจากทุกฝ่ายว่าสถานการณ์ความขัดแย้งที่เป็นอยู่จะจบลงโดยเร็วและประชาคมโลกจะกลับมาเชื่อมต่อเพื่อสร้างเศรษฐกิจที่สันติด้วยกันอีกครั้งเป็นสัมภาษณ์พิเศษที่ทำให้ผู้กำหนดนโยบายและก็คนในระบบเศรษฐกิจได้คิดต่อพอสมควรนะครับสำหรับก้าวต่อไปที่โลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแบบนี้และรายการเศรษฐกิจ Insight TNN ก็จะไปพูดคุยกับบุคคลสำคัญและนำมาฝากคุณผู้ชมอย่างต่อเนื่องครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะครับฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะครับเพียงเท่านี้คุณผู้ชมจะไม่พลาดกับรายการสดและคอนเทนต์ดีๆที่เรามีเสิร์ฟให้คุณผู้ชมตลอดวันครับ